Sa istorya ng balikanay, si Cebu nagka-crisis. Paano nakalabot sa punto nga nakabulig kita sa problema ni Cebu? Pwede tayo mabalikan, ano? Sana nung tabo pa, Bakal. Actually, in every crisis, may saying na may opportunity. Not opportunity to make money, opportunity to help. No? So sa pagka-crisis ng Cebu, sa Bananliw, tambakan itong mga gaulubra, I think may napatay ito several people ang nakalamatay, no? So, immediately, yung tawagan ko mayor sang Cebu nga, tilalay man kami migway, man kami si Mayor Nestor Archibald. Sige ko, Nestor, pwede ko nakabulig. Siya, tiyo, paano? Sige ko, padala ko na shredder. Nagpadala ko to 5 ka unit ng equipment. Immediately, kaya hindi na sila kaboy ito sa Binanliw eh. So, close. So, may problema sila kung hindi na yaboy la basura. Labi na ang biodegradable sa tindahan. Immediately padala ko to sa equipment. So, ang carbon market, na-address immediately to ang concern sa carbon market. So, na-divert, may diversion ang Cebu sang ilang biodegradable nga basura, which is quite substantial, no? So, gindala ni ginimo ni Mayor, nagmayara sa ito yung isa ka lugar nga gina-process na sumo ang mga biodegradable material into organic fertilizer na siya, no? So, nagpadala ito equipment out of the, actually, I could remember also nga, this happened also before sa 2001. Sa nag-garbage crisis sa Manila, itong natambakan man 300 ka bata sa Payatas. Kalamata ito kabataan. Immediately, nag-garbage crisis sa Manila, kaya sarang Payatas. Tingitalan nga Metro Manila, nga mga city, kag town, dito lang aboy basura sa Payatas. So, nag-crisis siya. So, ito nga nagtawag man si, during that time ni Gloria Macapagal Arroyo, nag-summit, nag-garbage summit. So, happen nga nakaimbitahan man tato, namate man tato sang ilang solusyon. And during that time, may ara na tasang shredder nga na-develop eh. No? So, right after that, imbitar kami ni chairman si Ben Abalos, nga ma-demo kami to sa transfer station sa Las Piñas. So, nag-demo kami to, several manufacturers ng shredder sa Bulago, Pilipinas, nagdala equipment, nag-demo to. So, after 3 months, 4 months, I think, ang aton shredder na nabilin, nag-andar. Iban, wala na. Wala. Nag-andar, I don't know na. So, after that, nag-order siya balo sa amon 20 unit. That's how start ang aton business sa shredder, no? Tini sa mong balikan tang Cebu, amon ni sa mong atong intagaan solusyon. So, ang Cebu, I think, is generating substantial amount of biodegradable. So, si Mayor is an open-minded person. Nagsugot sa nga i-process naton ang mga biodegradable. Ti subong sige to andar aton shredder, but even ang plastic nila gin process naman, no? Kasi ning next nga level sini, amo ni siya nga aton nambal nga kay kung ang basura sa kabuna kadako, kung i-manual mo lang mabudlayan ang mga tao. So, we have to have some mechanization. Amo ni siya ginatawag nato nga windrow composting. Okay. Ni siya, no? So, isang windrow composting ni, ang more or less ang takos is 2 meters no, by 1.5 meters. So, more or less 3 cubic meters. No? So, more or less 400 kilos, more or less, ang isa ka cubic meter, no? Ang computation natin. So, kung may 100, ang meters kasi nga kalabaon, may ara ka ma-address nga pila? 400 times 100, 40 tons. 40 tons per row. Kung may ara ka na sa mong 15 ka row, kaya ini siya, ang objective sini mother compost. I think Chris will be better explain this later on technical sin. No? So, ma-address mo immediately ang volume sang basura sa kon. And other than that, kaya gabayad, I think Cebu sila sa Mayor, 6,000 per truck. Kung ihaboy nila sa 45, 60 kilometers. 60 kilometers away from Cebu City. Layo. Layo. I think they're City. paying more or less, hindi ko sure. More 6,000 per trip. Okay. Kaya imagine that kung mas-save mo na siya. No? Miskin, kung pila ka trip na ginadala nila, mahimo mo pa abono. Amo na siya. So, I think gina-address na namon sa buong Cebu. So, si Mayor, sa mga patindog na sa isang building nga para sini, kaya mabutang kami ito sang turner. Para nga ang majority sang ila biodegradable nga basura sa market, sa mga household and so on, immediately ma-address natin.
I think Chris could technically explain further ang composting kay siya ni expert sa composting, So, si Chris. So. Sir, anong kakatabo subo? Anong sistema? Anong kakatabo? Paano tayo buligan, ma-address? Kahit ang ila experience when they started shredding the biodegradable waste, they should see the future where it's going to go to. Kahit biskan din shred mo na siya kung hindi mo lang siya ma-process into a resource na mausar, daw one problem to the next problem naman. So ang ginobra namon to, nagkadto kami to, and based sa mga materials nga gina-shred nila mismo sa mga market waste, naghimo ta sang activator. This activator is the one that we will process the new waste every day that's coming from the market. Like ang mga lubi, gina-shred mo na siya, they produce coco peat, no? Okay. So that's a carbon source. Kay kung maghimo ta compost, may ratio ang greens kag ang carbon mo, ang browns. So more or less 60-40. So hindi ka na magproblema kung di mo na pangitaon kay sa lubi lang alone kadamo sang butong nga gina-shred, amo na siya ang carbon source ta nga gina-blend ta with the market waste na greens. So amo nang gin-show namon to, nagubra kami to sample. Nga after 3 days lang sang ginubra namon, kag pag abri namon, perti kainit, gaaso. So whatever market waste nga fresh nga ginabutang tana sa tunga sang aton nga pile, ginaluto ya. Wala siya kabaho isa. Why baho? Oo. Why baho? Why langaw? Oo. So in that way, we were able to show them nga may solusyon ining aton market waste if we process it properly. Oo. So ang question na lang is how do we expand it? Kay ti manumano ang ginubrata, ti kung gadamo ang basura, hindi na madala manumano kay kapoy para sa tao. That's why nag-offer man ang RU for this turner. Turner naman. Kay this is really for industrial size nga composting. That will really address the everyday market waste sang Cebu City. So, kamo na bali sir nagbulig sa ila sa mag-come up sa sininga system. Yep. No, hindi lang nagpenta ipadala. Hindi. Ituluan gid sila yung paano i-manage. I-manage, yes. Oo. At ang taon si Niming, ang balik rin sa activator, actually, we better call it mother compost. Nanay. Mother compost. Siyang nanay. So, batain ng mga bagong basura. Pag sira mo na siya, nag-build up na sang heat I think mga 80 degrees centigrade, kalapatay ng mga pathogens, ang mga bad bacteria kapatay, ang mabilin sila mga good bacteria, which will be able to make into organic fertilizer. So, butsilingon, ang basura ni Mayor, imbes kapan, mabalik pang kwarta sila. Mas probably later, kasi maka-income ka, kaya maka-hire ka tao, para mag-process yun Imbes ka sweldohan sang syudad, ang gina-generate nga organic fertilizer, mabaligya mo siya, amo na siya mabayad sang imo operation later on. Amo nang beauty sini kay from waste to resource na siya ang matabo sila, no? Siguro number one, sir, kina-minimize gid siya. Ang correct. mo nang nalista. Yeah, that's right. Ang imo nga landfill nga natawag nila, imbes nga ang life yabe for example 20 years, tungod nga i-divert mo ang majority ng basura, kung 10% na lang yaboy mo da, you'll extend your life up to 100 years siguro ang imo landfill. No? That's why mo pinaka-basic ina sa solusyon sa atong problema di sa mga landfill nga kay ang aton niya teorya gusto nato nga paghakot ihaboy lang dayon. Why nato makita ang resource dira nga part nga which could give jobs, no? Job generation and so on. And this area, kung dako nga operation ni Mayor to sa Cebu, ang tawag niya SRP na siya, South Reclamation Project yung natawag. May building to sila nga amuning operate subong. So tanan to sa mga basura to sang mga barangay ginadala pa to. Kag dito gina-process, may mga shredders to nga lagko ng dala, may ara to 50 horsepower, may 23, may ara to plastic shredder. Ang plastic naman niya nga ginimo ni Mayor, ginakubay niya sa asfalto. Okay. Para ma-divert siya. Wala po di mo ni mga patwalks. Damo sa kikatuan ang iyang process ni Mayor nga ginobra. So ang plastic na waste sir ginupod sa mga asfalto. Kaya ang ginalinan sa plastic is oil also. Okay. Ang asfalto oil man siya. So wala
So si Mayor tumayara mo to siya sang Black Soldier Fly. So diverse ang iyang approach ang sini, no? Hindi lang ang aton nga technology. Nagkuha man siya sang consultant talin sa UP Los Baños. Damo to subong ang mga fresh nga basura, pakaom na sa Black Soldier Fly. Sama na nagbutang man to siya sa buong manok, na layer. Baboy. Ito ang may baboy. So ginasi okay siya to sa SRP nga ini siyang mga gagmay nga technology, pwede na siya mapapanaog sa barangay. Okay. So ang barangay subong, imbes nga madala sila sa basura nila sa SRP, dito na sila ma-process using ang technology ni Chris nga manual ang anay pormiro, ang basura sa barangay manual ang anay madala. Ang mother compost ang produce ni Mayor, dalon ka na barangay, tagaan sila to for example bit 4 tons nga biodegrade nga mother compost. So dira na proseso nila, so matamat nila harvest ang ilang compost. Now, kung i-upgrade pag nila ang ilang compost into organic fertilizer, pakaon natin sa lago, which is also part sa atong technology ang isulod to sila. So, matter of fact, nagdala tato sang several kilos nga lago dito sa buong, mapadamo na tato sang lago, kay para nga kung once mag-dispersal na si Mayor sa kada barangay, may ara na to immediately nga kwaon nga mga lago. So, butsilingon ang ginagasto bisang syudad nga 300 million abing budget sa basura. Kung convert mo ang biodegradable into something useful, base 100 million na lang gaston sa city. Minimize. So may 200 million ka savings sa city, which could be used for other purposes, health, whatever, education, and so on. No? So I'm not trying to sell something here. No, it's a technology that has been there for quite a while. It's just a matter of implementation. No, subong may balita sa Negros nga maboy pinibasura ang Victoria. So nga hindi lang natin i-process ang basura sa Victoria dito sa ilang lugar. Kaya it's applicable anywhere. Hindi magkikinanglan nga rocket scientist kadi nga very simple ang technology actually. Si Chris actually isa sa damo na sa experience ang una sa basura sa Cebu. Nga parte sa composting. Paano sa kakatabo sa barangay level, wala nagagwa sa barangay ang ilang mga May organization man to nga composed of women. women Yes, they have started. They are now starting with 5 lima ka cluster na they will start processing ang biodegradable waste sang neighborhood. So they will process it, gagmay lang nga composter. In fact, Mr. Uy nagdala to sample sang duha ka Kitchen waste composting. shredder. So Small scale. they plan up to 200 of that out of the 52 barangays, maubras la clusters that they even computed na they can process up to 50 tons every day of market waste. Kung 200 ka kwan, that's Sa only cluster. every 250 kilos na siya. Wow nila ang mga biodegradable waste ang mga balay, sa mga restaurants around the ila community. So hindi na nila ihaboy sa landfill. So ang namin dito kay may mga organization nga concerned with the environment and wanted to empower women. Amo na namin. Empower women. So this is a women's group. And they're also trying to organize the men group man ang makolekta sang market waste responsibility sang mga laki. Ang mag-process ang malata ang mga bayi. So we were very happy. I think we could easily organize it here in Bacolod, no? Idamo mo dahil gusto mag-volunteer, no? I think a matter of just informing them na there is a technology available here nga pwede natin ma-share sa ila. No? So, ang mga women natin nga wala obra, they might be able to generate some income from the waste nga imbes aboy nila, process nila into organic fertilizer, maybe baklon sa local government para may income ang women natin. No? I think siguro it's incumbent on the part of the media to inform the women nga may area available ng technology that we could come anywhere here. We could do some training for them. And we could try to assist them initially. And ang kuha nato na initially, ang ilang production ng organic fertilizer, gabito na sa balay ng gardening nila. Ang excess nila production, amo na sang ibaligyan natin sa city. I think the city could easily allocate a certain amount of money para ma-encourage ang tao nga hindi na mag-abuso ng basura. So actually, may dako ginay maiban sang basura sang Bacolod mo. Hindi na magproblema sang as what you said, reklamo na kasi ang hakotay hindi na siya staggered na siya, no? Going back sang yambal ni Chris nga nag-organize ang women. Actually sa Las Piñas,
Inaimo ni Senator Bila, dugay na, 2006, ay 2004. Nagbutang sa sang composting facility, I think 80 o 79 area sa Las Piñas, nga galapta. Nga tanan nga mga damog, ang mga kitchen waste, ginakuha sang eco-man, tawag nila, ginatipo niya. So nabutang niya sa composter. So na-process organic fertilizer. Amo na mga fertilizer na pangatag ni Senator Vicentia Villar sa mga farmer nga mga grupo. And they're able to save, I think, 300 million a year. Sa imbes nga pakot nilang basura. Nagkadto na lang sa coffers ng local government, ang kwarta. So it is not a new technology. It's a matter of just implementing it. Amo nang concern nato nga hindi pag-implement sa local government ining very simple nga technology. You go down up to the household level. Di ba? Pwede gid sa amin nga. So, siguro sa madalas pagkita segregation, ang tao mismo i-segregate yan na sa iya, panlanga balay, para makita yan nga may purpose ni magamit ko pa ni. Hindi ko kinikta lang ako yun. Muna, So, makakam up siguro sa program ng government. Kung sige, compost ka mo kami mo provide sang seeds, ang sobra nyo nga fertilizer, baklo namon. So, mga mo sila lang ang sistema para ma-encourage sila nga may, kung hindi ka ni baklon, i-provide kada kilo bisang abono, isama ka kilo nga bugas. No? Pwede. So, I mean, amo nang challenge na sa aton di sa Bacolod, Subong, available yung technology naton dire. Sa Cebu. Hindi lang sa Cebu, all over the Philippines, na-apply na ni naton technology. So, lang ako si Chris kasi nag-post sa iya obra, singko, no profit is recognized in his own hometown. And Chris has to go to Cebu for his technology to be appreciated. So, ang implementation gilan din sa Negros, maybe not only talking about Bacolod, but talking also about Negros. I think sa problema siya sa kada LGU, The same problem. So, hindi ta nato paghulaton nga malibot ang DNR, kag mamultahan kamo. Dapat ma-proactive kita. I'm sorry to say this, no, but I think ang kulang sa aton permi is reactive kita. I mean, we always react. Kung may problema what is happening, no? Like RSSI, di ba? Ang balon talaga lang. Isang last year, may ara na siya. Ga-record na siya. So, dapat nakaprepara na tana. Kayo imagine, it's around 64,000 hectares na ang naigo. No? So, muna ang I hope na I'll not be taken out of context nga intra ko da kay may sugar cane ko may tayo ko na tubo pro amo niya tubo sa mga ara na sumo sa may Felisa ga-green saya kay organic amo na usar wala saya chemical. Cebu na lang. Ano di napakadto ano pagid ang mga long term nga mga bansa ginalantaw sa Cebu City. Kaya long term ila may solusyon nga gilantaw na the short term lang. So di napakadto ano pagid ang mga ginamlan. Ang natabo ang existing nila nga ginpang shred nga material ginabaton sang city agriculturist. And then usar kay ti ang Cebu is famous for their cut flowers. Sa bukid nila damo to areas nga katanom sila mga chrysanthemum, mga roses. In fact, gina-export na nila ang bulak di sa aton. So, amo ni ang ma-benefit. So, whatever generated nga organic nga compost, mabalik to sa bukid. So, they will enrich their soil, which is actually sakto gid, no? Kay I think it's required by law nga ang LGU has to process waste and produce organic fertilizer. So, while abot nga ma-benefit ang farmers, they're also complying with the law. So si Mayor ginimo ang isa ka area to nila sa SRP, tamna niya sa mga utan, kag sang ano sa mga lube, mga garden. Ginimo garden kay ang compost nga produce just to showcase nga it's working. Kay budlay man karon masilinta ini ni abuno ni namin pero ko way gali. So kun saron niya gid kay pakita ya nga araw gatubong ila mo ngang tanom sa from the garbage from the market waste. So, hindi naman na kinanglan nga i-prove, mas maayo pag may showcase kay ang aton permi nga kuan permi is to see to believe. In fact, sang ato kami to, nagabot ang seedlings ni Mayor to ubi. Di ba subong hat so good sa ubi. So ging gamit nila sa organic fertilizer nga halin sila mismo. Matanom sila ubi. I mean, why na sila gahulat? They're already doing something about it. Finding opportunities out of the crisis. Yes.
Mag-isa, sir. Sa mga amo ni atong nga ginaspray man sa kwan. Ginaspray ni sa naton sa mga tanom naton para nga mag-enhance pagid ang kwan. Organic niya. Organic ni siya. Tanan tin organic base mi mga hindi sila kita ka produkto nga kwan man sa para sa livestock man painom sa livestock. Ito na ara pag kita FPG, mga lain-lain may vermi kita da may ara tada tar. Actually subong eksperimento kami sa tar. Sa tar nga usaron sa RSSI. Sige eksperimento kami on our own lang anay using our own resources. Base pa lang effective man siya. Ini sa tar ni sa isa ni sa production sang aton nga ng gasification. Okay. Nga ang risal, ang iya uling sang risal, ang ginatimplan sa vinegar. So ni tilawan naton usar sa RSSI ba. Way man na piho nga amo na sagid no. Of course may ara man tala vermi no, which is we've been talking a lot already about this vermi no. Now kung may vermi ta kada household, ang household mismo may produce ang organic fertilizer ya. Same time matanom sa sang iya nga utan. Kay kapilan naman naton liwaton ang utan naton nga ginabaligya sa mga tindahan is questionable siya in a way. So amo na sa nga damo nga masakit. Sa akon niya pagtan-aw no. Amo nang rason nga gadamo ang ospital ta. Ako ya personally aming kung may ospital gadugang ospital it does not mean nga progress sa mo. Diba? I mean, nga madamong ospital. Butsilingon nga wala kita naga-prevention. Dapat tani ang kantuan natin is on the prevention side. No? Mas barato ang habang na pharmacy. Ang farm F-A-R-M, no? Pharmacy. Sang isa pharmacy nga PH. PH-A-R, no? Diba? Mas barato ang pharmacy. Dapat ma-revive tani natin. Actually, mo na subong bala na mga project ni Nunoy Muraka nga mga tao to sa bukid bala ang ila gawi bala nga base pa lang magamit man naton diri sa aton. Okay sa una ginagawa nga mga gawi nila Back to basic, sir. Back to basic. Natural nga pamagil. So, kailangan nag-survive man ang tao. O gani o butsilingon mo na nga sige ta sang usar gapon sang ang aton nga gawi no te bagay ako te sila ka pharmacy man ko kay nadlok man ko nga mauntat sa bulo kasi kay anong ila kapital sa aton fear lang. Tisipin hadlo ka manguntat ka inom mo bulong sa high blood kay basi. Butsilingon nga hindi sa bulong way kagayo. Ginamintain niya lang imo nga kuan tani ang bulong dapat tani bulong gid we say bulong it means you get healed. Pero unfortunately way kagay. Wala otherwise kung ma-heal nga lang pag inom mo bulong may magayo ka na maputo ng mga pharmaceutical. Hindi ba? Manira na sila guro kahit iway na sa masakit. Tagatan na bulong. Going back, sir, so subong si Aryo is naging partner na ni Cebu City to address, no? Mabuligan address ang problema niya. Amo na nagkakatabo subong. Sige na tato balik-balik. Na medyo na recognize ni Mayor nga ang atong lang equipment nga naobra sa Bacolod. Pwede gali magamit sa taga Cebu. Kaya pwede man siya Negros. Pwede ko nagkambal siya na. Di ba? So daw masaylo na kuming sarili. Masibuano na kuming. Ayaw ko na maglonggo. Why nating personal, nating sa kailo. Mas receptive sila to sa ato na technology. No? I don't know why. It's a mga bagay nga dapat pagdaluman pa naton nga mas receptive ang taga Cebu sa atong technology. May crisis sila. Hari lang di, no? Ano ba? May crisis. No? Kundi talukpan di man mo bagyo. Dugay na ni sa nga technology. 25 years ago pa ni Ming. Mong gyapon ang 9003. It's 25 years old. Why gina-implement properly? Kano tabos mong tanan naton nga water table apektuhan na sa istorya man ko to sa barangay kapitan sa Pilisa ang tubig nila apektado na sa do you have to wait nga mag-crisis na naman liwat matumbahan naman kinananda sa Pilisa basura bago ka naman mag-address nga ara pwede gid yan mo i-address no kaya imagine ang libertad lang naton nga mga biodegradable ay process naton abe uta mo libertad pila guro gina-generate nga basura guro mga 10 tons guro 10 tons, sabi, butang mo 30% na mapagawa mo organic fertilizer. That's 3 tons a day. Yung organic fertilizer, pwede pangatag sa farmer. Ba? Hindi man siya
AI nga kinanglan sila di AI. Ordinary intelligence na din kinanglan nato, no? Wala siya. So, ang aton engineering, sila makabulig, ni siya supposed to be sa aton pumuluyo. Kagkadamo, magkita sa mga farmer dila sa alangilan, nga imbes nga ang basura nato tani, mahimo naton ito abuno, nga pangatag naton to sila. Actually, I'm not an alarmist, but come August, September, crisis na kay ang kalabanan sa farmer, wala nagtanom kay mahal sa abuno. So what will happen? Manaog nga to. So food will be scarce, hopefully not. No? So kailangan subong ako advice sa mga pumuluyo, magtanong ka mo sang gamay nga sa inyo lagwerta. Miskin pang panyaga lang da, talong, da, barbuso, okra, alubate, tangkong, pitsay. Hindi man na sa budlay itanom. Kung may dutay ka nga abuno, ang abuno da nga sa produce natin, dapat bisin na household level na lang namin. Pwede ka nagidya ka, kwan. So, magpigado, budlay na once nga magpigado mga tao sa pagkaon. Na it is, subong may time pa ta. Buong July, August, by September, may 2 pa ta kabulan. Ito yung mga uta na 1 month pa lang bunga na siya. Kung makita mo din sa aton, may sa likod, dapat na garden na pangobra. Dito sa akong luta sa Humayan, ang portion sa Humaya, sang rice lang, tamna ko tanan talong. Kaya para anytime, ko ba siya may kinalano ng pumuluyo dira sa tupad ko, pwede sila kakuha na sang utan nila. Mas maayo sa prevention side kita mo. So, ayop si Mayor Greg, humati man sa aton nga hambal. Wala man ta personal nga interest rin para lang kanegosyo. It's more on helping Bacolod to be sustainable in food, ano no. Why mo ko gagenta sang panghatag na nilang kas. Might as well better to give them technology than to give them arms, no. Ang point natin da is kung ginatagaan mo yung tao, ihilo si dignity as a person. No? Sabi nga, hatag na itong kwarta, hatag na itong seeds, hatag na itong abono, ano, para makatanom siya. Kiniwi ang kwarta na, baka hatag mo siya, baka lima nagyapon utan. Hindi natin siya pagtuluan magtanom sa utan. Amo lang huwag mo kuya interest sa mga ila political na nila nga kung ano. Ayop nga, taga Bacolod ka man, whatever will happen in Bacolod, apektado ka man in a way. Kasi preparar mo kulit, tanang ko nga tao, yung taga ako na plat sa likod. Yung tanong-tanong sila sa balay nila, taga-anam namin sila seeds, bit-bit nila abono, pwede nila kagamit. Para magdutay nga tigulutom, hindi ka maano. Yung na nga akong concern. No? So I think it's incumbent the part of media nga, not to be an alarmist, but to inform the public nga. Dapat ma-prepare kita sa El Nino coming. Resist isip, nabo sa crisis ng katabo. Mas scarce gina yung kwarta ya. Bla, duga-duga, chimpo muerto na. August. So, why can't we prepare? So, I hope even the governor will be listening to what himuon natin sinita na. I hope. We are here also to, if they want to engage with us, pwede kita ya. Hindi lang kami mapakasal kahit may sawa na ko ya. When you say engage, mga istorya na ito. Actually, may meeting kami sa Monday sang inablang GMO nga grupo. Si Boy at Chat na nag-organize man. Abalan mo na yung kung ano mga proper way nga himuon natin. Dapat proactive kita. Yeah. Sali sa una, proactive kita. In order to progress kita. No? Muna ako nga, just a simple message. No? Yesterday, naabot ko sa Cebu. Nakita na mo ng ubranay sa Cebu. It gives a lot of labor income ang mga tao to sa processing nila sa basura. But mabayaran na to sila kay kung iparitiyog mo na ang basura. Amo nang mabayad sa mga tao to. Damo-damo tao mo, 500 na tao nila kung hasta galaptatanan mo. So, job generation, same time. Yeah. Okay.